Цыргъзонддӕр разынын ӕмӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕтых уӕвын. Дигорайы ацыд фӕсивӕды хсӕн шашкӕтӕй районы турнир. Снысан ӕй кодтой тӕхӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Бисаты Сергейы номӕн. Ацы аз хъайтарыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Шашкӕтӕй ерыстӕ куыд ацыдысты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Шашкӕты партийы размӕ архайджытӕ ӕнӕмӕнг сӕхи фӕнысан кодтой сӕрмагонд хыгъды. Алкӕмӕн дӕр сӕ лӕвӕрд цыд бӕлвырд номыр. Уымӕ гӕсгӕ радыгай ныхӕй-ныхмӕ лӕугӕйӕ ӕвдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Бекъойты Самсон шашкӕтӕй хъазын бауарзта хӕрзчысылӕй. Лӕппу ӕмбары, адӕймаджы райрӕзтӕн ахӕм хъӕзтытӕ стыр ахъаз кӕй сты. Алы ансод цӕун ардӕмӕ, цӕмӕй си рагъазон. Турнир фӕууод ӕрбацӕун, еу-еу хӕттити рамолун, еу-еу хӕттити нӕ. Нур ӕй нӕма зонун, кумӕ бацӕудзӕн ахур кӕнунмӕ, фал уой ба зонун, ке шахмӕттӕ, шашкитӕ фенхус кӕндзӕнцӕ, уой ма сӕри хъанцъиди кӕндзӕн. Турниры йӕхи бафӕлварын бафӕндыд 7 азӕй 15 азы онг сывӕллӕтты, ӕдӕппӕтӕй 20 адӕймаджы. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерыстӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацӕттӕ кодтой. Сӕ сӕйраг нысан ацы спорты хуызмӕ фӕсивӕд ӕмхиц кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй парахат кӕнынц, уымӕй уӕлдай ма кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр кӕнынц. Уымӕн та къаддӕр нысаниуӕг нӕй. Сӕ кӕрӕдзийӕ кӕми унцӕ, интернеттӕй ма е нӕ цӕуй. Мӕн ауӕхӕни хуӕздӕр ӕй. Ауӕхӕн еристӕ ескӕмити ку мбӕлонцӕ, уӕд е мӕнмӕ гӕсгӕ хуарз ӕй, кӕрӕдзей лӕдӕронцӕ. Турниры снысан кодтой тӕхӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Бисаты Сергейы номӕн. Ахӕм хуызы рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ рӕзын кӕнынц Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад дӕр. Хъайтары ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый ӕхсызгон у Бисаты Сергейы хиуӕттӕн дӕр. Ӕхцӕуӕн ин ӕй абони райони уӕхӕн устур соревнованитӕ ке саразтонцӕ Бисати Сергейи номбӕл. Арфӕ кӕнун администрацийӕн. Еци хабӕрттӕ дзоргӕнцӕ кӕстӕртӕн сӕрмагондӕй, цӕмӕй зононцӕ, ке кӕстӕртӕ нцӕ, ке фӕсте байзадӕнцӕ, цӕхуӕн хъайтар адтӕнцӕ сӕ фиддӕлтӕ, сӕ фиддӕлти фиддӕлтӕ, цӕмӕй царди медӕги финансондӕр ӕма сӕрмагондӕй хуӕздӕр ӕма рӕсугъддӕр унцӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕм архайджытӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ Бицаты Сергейы хуызистимӕ нысӕнттӕй. Калты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ.